Mr. President, thank you very much for your kind invitation, and thank you also to Dr. Sherzad, who has been looking after us since we arrived, and who we also had the honour of hosting a visit to Northern Ireland. We are pleased to be here in Erbil and in Kurdistan, because the government of Northern Ireland has recently signed a memorandum of understanding with the Kurdistan regional government, to develop good relations between our two regions. It will be immediately apparent to all of you that Northern Ireland and Kurdistan are very different in their culture and identity. The history of our two regions is also very different. And yet there are many similarities in our experience. And the purpose of our visit is to share our experience from Northern Ireland, and also to learn something of your experience here in Erbil in Kurdistan. And of course also to offer the benefit of our experience not just in this part of Iraq but in other parts of the country as well. I would wish to emphasize that we have not come here to tell you or the people of this region what you should do and how you should do it. We do not come with a solution that has made in Northern Ireland stamped upon it and believe that this is the solution for Kurdistan or for Iraq. And yet there are elements of our experience that we believe can be of benefit to you, and from which lessons can be drawn, both good and bad. Like Kurdistan and Iraq, Northern Ireland is still in transition from conflict to a peaceful, stable society. We face challenges. There are issues that still need to be resolved in Northern Ireland. There are matters relating to the legacy of our conflict which have yet to be fully addressed.
And so we recognize many of the challenges that you face in seeking to move forward the democratic development of this region and of the country as a whole. وإما واتي دقين كوا زورك لو تحدياني كوا ملتي إيوا متكي إيوا روبروي دبيتوا بو أوي بقنا ولاتي كيف يشكوتو ديمقراطي خواص. Our experience is not based on theory. It is not just based on history or of studying other conflicts. أما تجربة كان مع كجنا بستي بلاني نظري أو كجنا بستي بسن أيديا كبيرة كير بلكو هموي كجدا بستي بأزموني بيشينا مان. It is based on our practical experience of making peace with our enemies, of resolving conflict after centuries of division and mistrust. هموي كجدا بستي وكباس ما كتبوا تجربانه وبو أزموناني كبيشتور هم عم بوا لقل دجمنا كان مان بوي كوا إمتشون كوناغي دجمن دارتي بقولين بقوناغي أشتيو بيكوجيان. And with these things come many challenges, and we are honest when we say that in our process we have made mistakes, we have got some things right, we have learned from the mistakes that we have made, and we really have in our heart a desire to share that experience with others who face similar issues that they need to resolve. لقنا كانوا كروسكاني زي كردني تجربة كان من يما توشي زور هلابونا بلان هندي شتيش ما كردوا براستي بدرستي اما ليرين كتام بلين اواني كردو معنا بهلاي و دوباره نبيستوا كتعرف جيني واوشتاني كبيشمان و بدرستي ان زمان دا بهمشي كتعرف جيني. And for those who are skeptical about the transference of lessons from one conflict to another, we learned a lot from the peace process in South Africa, for example. زور لتجربة جنوب أفريقيا كيربوين بتعبتي لروبروبني وكان ما لو تحدياتاني كثير. And so there can be the hope and the prospect of peace and a desire, a strong desire for peace. But to get to the realization of that hope, there has to be a process. Making peace is not an event. It is not a one-off agreement. It is an ongoing process of many agreements. ما بس تدير ده أويا كوا بجيشتن بأشتي بجيشتن بهواكاني أشتي في وسط ببروسيا بروسيس سنفونا هيجي دورو دريجا بوي بجي بأشتي في وسط بكونا غندا تفاري. And I will just briefly share what I believe are some of the lessons that might be drawn from the peace process in Northern Ireland. من دمي باسي هندق لو درسانه بكم كي من فيريبوم لكاتي بابلين لبروسي بدوا قراني اشتي ل باكوري إيرلندا. I think perhaps the most important ingredient in our peace process and in any peace process is the need for strong leadership by the political leaders. پێم وایە بە جزئێکی زۆر مهم لە پرۆسەی ئاشتی کە پرۆسەی ئاشتی بەیەکەوە یەکمانە ئەوەی کە مهمە جزئێکی زۆر مهمی بەهێزی پیادە بەهێزی سەرکردایەت کاتە سیاسەکانە. But to be a strong leader in making peace is a different kind of leadership from that of making war, for example. اگر تو بتوی اشتی بکافی بدوای اشتیا بگاری خویل خویده آوا سرکردی چی ساکلی دردسیه. Although the attributes required for both are similar. هر سنده او صفتانی که لکسی که بدوای اشتی دگری لگل کسی که کدیوی به بسر کرده زور لیکتر نزیکن. To be a strong leader requires courage. Because Because making peace with your enemy means taking risks.
چونکە بۆ دروستکردنی دۆستایەتی لەگەڵ دوژمنەکان پێویست لەوانەیە ڕوبەڕووی مەترسی ببیەوە. It is not a comfort zone for a politician, and indeed, in my experience of 30 years of being an active politician, it is a very uncomfortable place to be when you are negotiating with your political opponent. پێم وایە شتێکی زۆر ناخۆش زۆر سادە زۆر گرانە وەکو سیاسیە کە من نزیکەی 30 ساڵ وەکو کەسێکی سیاسی ئیشم کردووە بۆ موقفێکی زۆر ناخۆش کە تووشی بووبووی ئەوەیە کەوە تۆ مناقەشە لەگەڵ کەسێکا بکەی کە دوژمنی خۆتە بۆ ئەوەی ئاشتی لەگەڵدا بکەیت. A strong leader must also know his opponent as well as know himself. کەسێکی سەرکردەیەکی کارامە و بەتوانە پێویستە کەسی بەرامبەری خۆی کە دوژمنی خۆیەتی بیناسێ وەکو ئەوەی کە ناخی خۆی دەناسێت. To make peace, you need to understand not only what you need to get from the process in order to bring your own people with you, but also what your opponent needs to bring his or her people with them also. هەرچێکت دەکەوێتە سەرشان بۆ ئەو کەسانی کە دەیانەوێت دۆستایەتی بەرپا بکەن لەگەڵ دوژمنەکانیان ئەویش ئەوەیە شارەزابوون لەو پرۆسەی ئەنجامدانی ئاشتی لەگەڵ کەسی بەرامبەردا دەبێت بە شێوەیەک لە پرۆسەکەیە بگەینە نەک تەنها لەبەر ئەوەی ئەوانی کە بەدوای تۆ کەوتونە ئەوانش لە پرۆسەکە بگەن بەڵکو ئەوەی تو کەوا نیازت هەیە ئاشتی لەگەڵ بەرپا بکەیت ئەوانیش ئەو کەسەش شوێن کەوتۆکانی ئەویش بێن لە پرۆسەکەیە بگەن کەواتە لە گەیشتنی پرۆسە بریتیە لە پێگەیشتنی پرۆسەکە لەلایەن هەردوو لاو شوێن کەوتوانی هەردوو لاو. And there is only one way to do that, and that is through dialogue, through talking to each other and getting to understand each other better. تەنها یەک ڕێگەش هەیە بۆ گەیشتن بەم ئامانجە ئەویش دایالۆگە سەرکردنە لەبینی لە نێوان هەردوودا تاوەکو تێبگەن باشتر. I understand that where the peace process in Iraq is today is, of course, well advanced on the initial stages of a negotiation. من تێدەگەم کەوا پرۆسەی ئاشتی لە عێراق ئێستا بەرەو قۆناغێکی باش ڕۆیوە بەڵام لە قۆناغێکی سەرەتا لە قۆناغە سەرەتاییەکەی خۆیدا لە ئاستێکی باشدا. But regardless of where you are in that process, I believe that the role of civil society is absolutely critical in terms of securing a successful outcome. بەڵام لەو قۆناغی لێرەدا کە ئێمەتی کوردستان تێیدا هەیە من ڕۆڵی ڕێکخراوەکانی کۆمەڵگەی مەدەنی زۆر بە گرنگ دەزانم لە بەرپاکردنی ئاشتیە. When Dennis and I began negotiating, I think the first formal negotiations we were involved in was in 1990, and at that stage we did not know an awful lot about each other's positions except what we had read in the media and heard on the television. مناقشەیەکمان کرد لەگەڵ یەکترا ئەو کاتە هیچ کاممان لەگەڵ یەکتریمان باش نەدەناسین تەنها لە ڕێگەی ئەعلامەوە یەکتریمانە بینی و شتمان لەسەر یەکتر کۆ دەکردەوە. We knew what the issues were, but we didn't have a real sense of what we each needed to get out of the negotiations in respect of those issues. ئەمە شارەزای کێشەکان هەبوون کە مناقشەمان لەسەریان ئەکرد بەڵام لە نزیکەوە شارەزای یەکتر نەبوون لە نزیکەوە ئاگاداری چۆنیەتی بیرکردنەوەی یەکتر نەبووین بۆ باسکردنی کێشەکان. And so civil society had an important role to play in providing a space in which Dennis and I, as negotiators, could sit down بەڵام فراوەکانی کۆمەڵگەی مەدەنی توانیان فرسەتێک دروست بکەن بۆ من و بۆ دێنستاوەکو بە یەکەوە دابنیشین لە قاعەیەکی ئاوایە توانیمان ڕوو بە ڕوو قسە لەگەڵ یەکدا بکەین و مناقەشەکەمان بخینە سەر بکەین ڕوو بە ڕوو. The media, sometimes across a dinner table. دوور لە چاوی کامیرە جاری وا هەیە مناقەشەکان باشتر بەرەو پێشتر دەچن ئەگەر بێت و لەسەر مێزێکە دانیشتن ڕوو بە ڕوو یەکتر.
and we were able to explore and better understand each other's position without compromising ourselves. دوای ئەوە ئێمە توانیمان باشتر لە ئیش و کارەکان یەکتر بگەین لە پۆستەکانی خۆمان بگەین لە شوێنی خۆمان بگەین بە شێوەیەکی باشتر لەوەی کە ئێمە لە میدیا یەکتری دەگەین. But compromise ultimately is what negotiation is about. بەڵام ئێمە بێ ئەوەی تەرکیز لەسەر حەلی وەسەط بکەینەوە لە نێوان هەردووکمان بیدار ناقۆشەکانمان بۆ شێوە دەستی پێکرد بەڵام ئەو حەلی وەسەطی ژامانزی ئێمە بوو. And the second key lesson I would wish to speak of is that in order to sell the compromises to your people, you need to be able to communicate effectively. کلیری دوم کە من دەمەوێت باسی بکەم ئەوەیە کە تۆ بتەوێت چارەسەری مامناوەندی حەلی وەسەط بفرۆشیەوە و خەڵکانی کە لە دەوری خۆتن پێویستت بەوەیەکەوە بە شێوەیەکی کاریگەر لەگەڵیانە ئیش بکەیت. In the Northern Ireland peace process, some of the parties were better at communicating with their people than others, and today you will see that those that didn't communicate effectively, and especially on the unionist side, have not done very well and have lost support. بەشێک لە لایەنەکانی باکووری ئێرلەندا ئەو لایەنانەی کە توانیویانە لەگەڵ خەڵکەکەی خۆیان بە شێوەیەکی کاریگەر کۆنتاکتیان هەبێ قسەیان هەبێ مناقەشەیان هەبێ ڕوونکردنەوەیان هەبێ بۆ خەڵکەکەی خۆیان ئێستا لە قۆناغێکی زۆر پێشکەوتوودانە لایەنگرانیان بەرەو زیاتر چوونە بە پێچەوانەوەش ئەوانەی کەوە عیلاقە نەبووە لە بینی سەرکردەکان و شوێنکەوتەکانیان ئەوە لایەنگرانیان بوو لە کەمبوون بوون. A third lesson that I would mention, and I think this has some application in Iraq at the national level, is the structure of the peace process. سێم شت کەوە من دەمەوێت باسی بکەم و من وەکو دەرسێک باسی بکەم خۆم دەرسم لێ وەرگرتووە پێم وایە لە بۆ قۆناغی ئێستا عێراق مهمە ئەویش پێکهاتەی ئەپرۆسە یاشتیە. Of course, in Northern Ireland, our conflict had various elements attached to it. One, and the main one perhaps, being of national identity. طبعاً کێشەکانی ئێرلەندا کۆمەڵێک بنەما بند بوون کەوە ئەو بنەمانەوەیان کردبوو کێشەکان ڕوو لە زیادبوون و گەورەتر بکەن. هەندێک لەو کێشانە کێشەی نەتەوەیەتی بوو پرسیارێک دەکرا کە ئەوە بۆ ئێمە پێویستە با بڵێن پێویستە بە دوای چ نەتەوەیەکا بین. A majority in Northern Ireland regarded themselves as British and belonging to the United Kingdom. زۆری خەڵکی باکووری ئێرلەندا خۆیان بە بەریتانی لە قەڵام دەدا و دەیانگوت ئێمە دەگەڕێنەوە بۆ مەملەکەتی بەریتانی یعنی. A large minority regarded themselves as Irish and belonging to a united Ireland. و جزێکی کەمیش لەوان کەمینە بوون خۆیان وا حسێب دەکرد کەوە سەر بە ئێرلەندان پێویستە یعنی کە ئێرلەندینە و پێویستە سەر بە وڵاتی ئێرلەنداش بوون. But instead of examining the territorial issues as the main focus of the negotiations, بەڵام لە زیاتی ئەوەی ئێمە با بڵێن باسی کێشەی جوغرافی بکەین کێشەی منتیقەکان بکەین کە ببوونە هۆی ئەوەی کێشەکان ببنە یەکێک لە کێشەکانی ئەو کاتی ئێمە. We chose instead to construct our negotiations around the relationships between people rather than the territorial disputes. ئێمە لە زیاتی ئەوەی با بڵێن کێشەکان پەیوەست بکەین بە منتیقەی جوغرافی ئێمە کێشەکانمان پەیوەست کرد بە لایەنی پەیوەندیەکان یعنی بە عیلاقات ئەو عیلاقاتەی کە لە بینی خەڵکان هەیە. Therefore, our negotiations had three strands to the talks. The first strand related to the relationships between the Protestants and the Catholics, the Unionists and Nationalists within Northern Ireland.
کێشەکانمان وای لێ هات زیاتر پەیوەندی هەبوو بە پەیوەندیەکان بە عیلاقەکان پەیوەندیەکان لەسەر ئەساسی چی ئەوەی کە ئێستا باسی کرد کاتۆلیکی لەگەڵ کاتۆلیک ئەند پرۆتستان ئەوانەی کە دوو مەزهەبی سەرەکی مەسیحیەکانن Unionist and nationalist. یەکێتیەکان و هەروە نەتەوایەتیەکان ئەوانەی کە باوەڕێن وەکو برێنێتەوە پەروەردەکان. The second strand related to the relationships between the peoples on the island of Ireland. The second strand related to the relationships between the people on the island of Ireland. کێشەی دووەممان ئەوە بوو کە پەیوەندی هەبوو بە ئەو خەڵکانی کە لە دوورگەی سەر وڵاتی ئێرلەندا بوون. And the third relationship related to the people of the island of Ireland and the people of Great Britain and their relationship. کێشەی دووەممان پەیوەندی هەبوو بە پەیوەندی نێوان خەڵکی دوورگەی ئایرلەند لەگەڵ خەڵکی بەریتانیا. یعنی ئەوەی دووەمیان پەیوەندی بە خەڵکی دوورگەی ئێرلەندا هەبوو لەناو خۆیان ئەوەی سێمیان پەیوەندی بە خەڵکی دوورگەی ئێرلەندا هەبوو لەگەڵ خەڵکی بەریتانیا. So our solution, if you like, or our settlement is built on addressing those sets of relationships. It is a people-centered settlement. چارەسەریشمان بۆ ئەو کێشانە ئەوە بوو کە پەیوەندیەکان لەگەڵ یەکتری مناقەشەکردن لەبینی ئەو خەڵکانە لەناو خۆیان لەلایەک و لەناو خۆیان لەگەڵ خەڵکی بەریتانیاش لەلایەک. And because it is people-centered, when it came to answering the question, to which nation do you belong, we were no longer talking about the territory, we were talking about the people. ئێمە تەرکیزمان کردەوە ینی کێشەکان زیاتر تەرکیزیان کردەوە لەسەر خەڵک خودی خۆیان نەک لەسەر لایەنە جوگرافیەکان. کاتێک ئێمە باسی خەڵکەکەمان کرد ئێوە سەربەچنەتەوە یەکن کێشەی خۆتان وەکو خەڵک چییە ئۆتۆماتیکیان کێشە جوگرافیەکانمان لەبیر کرد. And our solution was very simple. I regard myself as British, so I identify myself as being British, and when I travel to Iraq, I carry a British passport. حەلێکی زۆر ئاسادە بوو، زۆر ئاسان بوو. من وەکو خۆم حسابم کرد کە من وەکو کەسێکی بەریتانی خۆم لە قەڵەم دەدەم بۆ هەر لەبەر ئەوەش کاتێک کە من سەفەری عێراقم کرد جوازێکی بەریتانی لەگەڵ خۆم هێنا چونکە خۆم بە بەریتانی سەر. Dennis regards himself as Irish. We both live in the same region. Dennis خۆی وا حساب کرد کە وەکو کەسێکی ئێرلەندی ئەسڵی خۆی لە قەڵەمدا لەگەڵ ئەوەی کە ئێمە هەردووکان خەڵکی یەک ناوچەین. And when he travels with me to Iraq, he carries an Irish passport. لەو کاتێک کە ئەو سەفەری لەگەڵ من کرد بۆ عێراق پاسپۆرتی ئێرلەندی هەڵگرت. In other words, Dennis identifies and defines himself as Irish, and I define myself as British, rather than we seeking to define each other. I cannot impose my definition on Dennis, and he does not seek to impose his definition of identity on me. بەشێوەیەکی سادەتر بڵێن دێنس خۆی وا ناسان کە کەسێکی ئێرلەندیە منش خۆم ناسان کە کەسێکی بەریتانیا بەڵام بەبێ ئەوەی من زۆری لێ بکەم یان بیر و ڕاکانی خۆم بسەپێنم بەسەر ئەو بۆ هەروەها بەبێ ئەوەی ئەویش بیر و ڕاکانی خۆی بسەپێنێ بەسەر من هەردووکمان بڕیاری کێشەنەتەوەیەتی خۆماندا چۆن چارەسەر بکەین. And around that agreement, if you like, of how we define ourselves, how people define themselves, we have created new political institutions that accommodate both identities. ئێمە بە ئامانجی گەیشتن بەوەی چۆن پێناسە بۆ خۆمان بدۆزینەوە سەربەچنەتەوەیەکی سەربەچ وڵاتێکین ئینستیتوتێکمان دامەزران تاوەکو بتوانین ئەو خەڵکانەی دەیانەوێ پێناسەی خۆیان بکەن تعریفی خۆیان بکەن ئێمە یارمەتیان بدەین. We have a government which is inclusive of both identities and traditions.
اما حكومتێکمان هەیە کەوا حکومتێکی گشتگیرە هەردوو لایەن دەگرێتەوە بریتانیەکە و ئێرلەندا. We have new political institutions on the island of Ireland that provide for the relationship between the people who live on the island. اما هەروەها فمانگەیەکی لە کۆڵنیۆشمان هەیە لە دوورگەی ئێرلەندا بۆ ئەو خەڵکانی کە بۆ ئەو خەڵکانی کەوا دەیانەوێت پەیوەندیەکانیان چۆن بێ لە دوورگەی ئێرلەندا. And we have new institutions to provide for the relationships between the people of Great Britain and the people of Ireland. هەروەها پەیمانگەشمان هەیە کەوا خزمەتگوزاری پێشکەش دەکات بە پەیوەندیەکانی نێوان خەڵکی هەمان ناوچە دوورگەی ئێرلەندا لەگەڵ بریتانیەکان. So our political institutions reflect the different sets of relationships between people rather than just between territories. بە شێوەیەکی گشتی پەیمانگەکانی لێکۆڵینەوەمان پەیمانگە سیاسیەکانمان ڕەنگدانەوەی بیر و ڕاو بۆ چوونی خەڵکەکانمانن زیاتر لەوەی ڕەنگدانەوەی بیری ناوچەگەرێتی و پشتبەستن بە جوغرافیا بێت. In parallel with the new political arrangements, we also have to deal with the legacy of the conflict. The history, the victims. لەگەڵ ئەوەی کە ئێمە باسی خەڵکەکە دەکەین کەوا کێشەی خەڵک باز دەکەین لەگەڵ ئەوەش باسی لایانی باڵێن تاریخی و ملەتەش دەکەین تاریخی خەڵکەکە دەکەین. Underpinning the institutions, there are many safeguards. There is the strongest equality legislation in the European Union, and there is a very strong human rights framework. هەر لەناو هەیکل عەزمی باڵێن هەیکلی دائیری ئەو مەحەدانەی کە ئێمە ئیشی تێدا دەکەین چەند قسمێکی زۆر زەرور هەیە کە یارمەتی ئێمە دەدەن لە بۆ پێشخستنی کاروبارەکانمان ئەوانیش لایانی قانونی هەروەها ئەو لایەنانەی تر کەوا ئیتحادیە ئەوروپی زیاتر پابەندن پێوەین و ڕوونکردنەوەیان لەسەر هەیە ئێمەش پابەند پێوەین. But political agreements and new political institutions do not themselves remove the causes of conflict. بەڵام ئێمە دەمانەوێت بڵێن کە مەحەدەکانی سیاسی یان زۆر باش دەتوانین بڵێن دامەزراوەکانی لێکۆڵینەوەی دامەزراوە سیاسەکان دەتوانین بڵێن وەڵام من نەبیرم چۆ زەبیر و to say again he just criticized me for not saying a word in a correct way. ئاسایی ڕاستم کەنەوە من یەکێکم لەو کەسانەی تا یەکەم زارە بتوانم لە کۆنگرێکی یان لە داچنێکی ئەوە باسی سیاسی بکەم. باش Okay. What is important if you are to remove the causes of conflict is that you have to change the way that people think and the way that people act towards each other. کاری دامەزراوە سیاسیەکان هەرەکو زەنابی وەیوت ئەوە بوو کەوا ئەگەر بمان ویست بایە کەوا سەبەبی ململانیەکان لا بین ئەوە پێویست بوو کەوا ئێمە Which brings me to the final point that I want to make. So if you wanted to remove the cause of the conflict, you should have to to do what? That brings me to my final point. That reconciliation, which is about changing the way that people regard each other. کارکردن لەسەر عەقڵیەتی خەڵکەکە بۆ ئەوەی ڕێیان بگۆڕن لە بەرامبەر قەزیەکانە بۆ ئەوەی ئاشت ببنەوە لەگەڵ یەکترا کلیلی سەرکەوتنی ئیشەکانی ئێمە بێت. Reconciliation is the greatest challenge that you face in a peace process. Changing people's attitudes towards each other,
the pain, the hurt, the bitterness that is the legacy of conflict. ئاشتبوونەوە ئاشتەوایی جزێکی زۆر مهم و کارکردن لەسەر موقفی ئەو خەڵکانەی کە لەگەڵ یەکترە کێشەیان لەگەڵ یەکترە هەبوو چۆن بیکەنەوە بەرامبەر بە کێشەکانە دواتر ئەوانە هەموو بوونە ئەوەی کە حەلێکی وەسەط پەیدا بکەن لە بینی خەڵکەکەی ئەوە. I am afraid that our experience is that there is no quick fix for reconciliation. من دەترسم لەوەی کەوا بەسوورعات ئێمە نەتوانین کەوا ئاشتەوایی بەرپا بکەین لە ناو ملەتەکەی خۆمانە. It can often take a generation and more to heal the wounds of a conflict. مەبەستی لەوەیە ئەوەیە جاری وا هەیە کە دەڵێ دەترسم کە بەزووی چارەسەر نەبێت جاری وا هەیە زیرێک دەڕواتن زیرێکی تر دێ ئەو کێشانە هەر بە هەڵوەستراوی دەمێنێت. There remains a great sense of grievance after a conflict. People feel they have been wronged even when there is a new political agreement. حتى پاش ئەوەی کە ڕێکەوتنامە سیاسەکان و ستراتێژیەکانیش دەکرێت لە نێوان لایەنەکان خەڵک هێنا واهز دەکەن کەوا چەوسێنرانەوە موقفی خلافیان بەرامبەر بەکارهێنراوە لەبەرەوە پاش چەندین ساڵیش ئەو کێشانە هەر لە بیریاندا دەمێنێتەوە بۆیە حەلکردنی مەشاکلەکان و سیراعەکان بە شێوەیەکی ئاسان ناکرێت پێویستی بە ماوەیەکی زۆر. And so it is important not just for politicians to change the way that they deal with each other in the context of a peaceful settlement. ئەوانی کە سەرکردەشن ئەوانی کەوا دەسەڵاتیان هەیە ناو لایەنە سیاسەکانە موقفی خۆیان بگۆڕن تعاملی خۆیان بگۆڕن لەگەڵ یەکترا لەگەڵ خەڵکەکەیانە بۆ ئەوەی بگەن بۆ ئامانجەی کە پێی دەگوترێشتە. When we visited the Parliament today in Erbil, we were very encouraged to learn of what is happening there with the efforts to strengthen the role of civil society. ئێمە کاتێک ئەوڕۆ سەردانی پەرلەمانمان کرد ئێمە تەشجیعی ئەوە بووین کەوا زیاتر فێر بین لەوەی کە لە کوردستان ڕوویدا بە واستەیەکی ڕەواستی ڕێکخراوەکانی کۆمەڵگەی مەدەنی. In Northern Ireland, this has involved restorative justice. لە باکووری ئێرلەندا طبعاً ئەمانە what justice you mean? Restorative justice. Restorative. طبعاً ئەوانە چی گرتەوە ئەوانە لایەنە دادیەکانیشی گرتەوە کە ئاشتەوایی پێدا بوو گەڕان بە دوای لایەنی دادپەروەریش. It has involved offering support for the victims of the conflict. ئاشتەواییەکان بوونە هۆی یارمەتیدانی ئەو کەسانەی کەوا بووبوون بە قوربانی لە کاتی سیراعەکانە. It has involved projects to recognize the suffering and to record the stories of those who have suffered as a result of the conflict. ئاشتەواییەکان تیشتیان خستە سەر ئەو کەسانی کەوا بۆ ماوەیەکی زۆر مەعاناتیان هەبوو ئازاریان چێشت لەناو سیراعەکانە. It has involved providing professional help to those who still suffer the trauma of conflict. هەروەها بوونە هۆی ئەوەی کەوا ژیری و هاوکاری دابین بکەن بۆ ئەو کەسانەی کەوا بۆ ماوەیەکی زۆر چەوسێنرانەوە و لە هێزار پاش چارەسەربوونی کێشەکانیش هەر لەبەر مانەوەی تەسیری ئازارەکانی پێشووتریان هێشتا دەیان ناڵن. And above all, it has involved people in taking sometimes small steps to reach out the hand of friendship across the political divide. هەروەها ئەو ئاشتەواییە بۆ هۆی ئەوەی کەوا ئەو کەسانی کەوا بۆ ماوەیەکی زۆر لێک دابڕابوون نێزیکتر ببنەوە لەگەڵ یەکتر. Such acts of reconciliation are vital if a political settlement is to succeed. ئەو ئاشتەواییە زیاتر بەرزتر دەبێت زیاتر بەنرختر دەبێت ئەگەر بێت پرۆسە سیاسیەکانیش لایەنە سیاسیەکانیش مەوزوع سیاسیەکانیش ڕووە و چارەسەرکردن بڕوان. We are very willing to offer the benefit of our experience and to bring people
from Northern Ireland to Iraq and to bring people from Iraq to Northern Ireland to learn about each other and how we have dealt with the difficult issues that we each have to address. ئێمە زۆر خۆشحاڵ دەبین بۆی بتوانین خەڵکانی خۆمان لە ئێرلنداوە بینین بۆ ئێرە بۆیە باس تەجروبەی خۆیان بکەن بە هەمان شێوەش خەڵکانی ئێرە ببین بۆ ئێرلنداوانش باش چێژەی خۆیان بکەن بۆیە هەردوو لە سوودمەند بن لە تەجروبەی یەکتر. I'm going to ask my colleague Dennis now to say something about his experience of the peace process and some of the lessons that he feels might be particularly relevant to the situation here.